Cerita rakyat cakau ikan. Simpang lah ampek suko mananti, Padang Tujuah Agiah nan jo Pinaga, di sinan dulu adiak bajanji. Ma Ambon rundo, rundo. Do rundo malam. Saat ini kita bersama masyarakat Padang Tarok, Batu Hampa, Subarang Parik, dan lain-lain akan melakukan pesta tangkap ikan di Kolam Tando. Suasana begitu cukup meriah. Orang Ambon ni, guys. Tumben orang Ambon ikut nangkap ikan di Padang Tarok ni, guys. Ha. Oh, cukup perlengkapan alat tangguk. Pesta rakyat. Orang timur-timur. Oh. Nak ka baso maambiak ikan. Wah, ha, ha, ha. Mungkin lah, namuah lah. Kalau cik 2B tu, nak mungkin Ariana bisa nak kirim tu. Bang? Limit ya? Inyo cetan apa? Bara bisa kirim dah? 2B. Gapit tu, Bang. Kakak masuk. Senggol tu. Eh, sayangku. Keren dia, kuy. Satu, dua, tiga. Oh.